Ацы хӕдзары цард ӕмӕ куыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, Гуырдзыстоны Социалистон Цӕдисы сгуыхт нывгӕнӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Советон Социалистон Цӕдисы нывгӕнджыты Цӕдисы уӕнг Хъотайты Григорий Сесейы фырт. Ацы аз дыууын фӕндзӕм апрелы адӕмон нывгӕнӕджы райгуырдыл цы хӕст уыдаид 100 азы. Райгуырд 1926 азы Цӕгат Ирыстоны Ногиры хъӕуы. Ам йӕ бинонтӕн дӕр хуссарирыстойнаг лигъдӕттимӕ ӕрбынат кодтой гуырдзиаг фашистты къухӕй куы раивӕрзтысты, уӕд. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхын сӕ бон бацис ӕрмӕстдӕр 1936 азы. Хъотайты Григорий ахуыр кодта Мӕскуыйы прикладон ӕмӕ декоративон аивӕдты институты, Тбилисы паддзахадон аивӕдты академийы стӕй Ленинграды монументалон ӕмӕ декоративон нывкӕнынады кафедрӕйы. Йӕ хорз ахуырыл дзурӕг сты йӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ аттестат, дипломтӕ ӕмӕ бирӕнымӕц грамотатӕ. Григорий Сесейы фырт уыд ирон культурӕ ӕмӕ аивады зынгӕдӕр архайджытӕй иу. Уый хицӕн кодта йӕ арф зонындзинӕдтӕй бирӕвӕрсыг ӕмӕ фӕлмӕн удыхъӕдӕй, ӕмӕ йын адӕмы хсӕн дӕр уыд стыр кад. Абон онг дӕр ӕй зӕрдиагӕй хъуыды кӕнынц ӕмӕ йӕ ӕрымысынц лӕгӕй-лӕгмӕ чи зыдта, уыдон. Между нами была настоящая мужская дружба, которая перешла в дружбу с семьями. Мы жили по соседству и часто встречались вместе, а любому поводу, когда бывает возможность, мы проводили и время вместе. Сидеть и работать, сидеть и слушать, и проводить время с Григорием Сесеевичем было одно удовольствие. Это был очень талантливый, от природы большим талантом одаренный человек. Он был очень эрудированным, хотя официально он считался художником, а художником был выдающимся по всем статьям. Я помню, вспоминаю часто, как мы вместе решали очень многие вопросы, отвечали за национальные интересы нашего народа, и в этом тоже очень здорово себя проявил. Хъотайты Григорий нымад у нырыккон ирон нывкӕнынадӕн бындур чи рывӕрдта, уыцы дӕснытӕй сӕ иуыл. Йӕ куыстытӕ ӕвӕрд сты Цхинвалы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы музейты, стӕй сӕрмагонд коллекциты дӕр. Григорий Сесейы фырты сфӕлдыстады ирдӕй зынынц куыд академион традицитӕ, афтӕ национ удварн дӕр. Уый ма уыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры систӕ Нарты эпосы сюжетмӕ гӕсгӕ чи ныв кодта, уыдон нымӕцы дӕр. Григорий Сесеевич расписал наш государственный драматический театр, фойе и актовый зал, росписи вот из нартского этого эпоса, когда они расписывали его с этим Сумаром Гассиевым и Михаилом Кокоевым. Вот. И, конечно, мы ходили на все выставки, которые устраивались Союзом художников и так далее, да, но о масштабности этой личности Григория Сесеевича я узнала только из уст Бекоевой Раисы Ильозовны. Она была председателем комитета телевидения и радиовещания. Вот это здание, которое вот сейчас вы находитесь, вот как раз было построено в это время, когда Раиса Ильозовна возглавляла комитет телевидения и радиовещания. Вот, они с Григорием Сесеевичем были в очень близких отношениях. Они почти еженедельно общались. Они обсуждали такие очень актуальные проблемы не только в сфере культуры, но и в сфере образования. И вообще их интересовала жизнь нашей области во всех сферах. Григорий Сесейы фырт уыд алыварсон нывгӕнӕг, куыста алы фадгуыты, фӕлӕ уӕддӕр йӕ куыстыты фылдӕр хай сты портреттӕ. Григорий Сесейы фырт уыд сыгъзӕрин дуджы нывгӕнджыты ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, уыд зынгӕ Тугъанты Махарбеджы ахуыргӕнинаг. И вот об этом как раз пишут тоже наши многие эти ученые, которые с ним общались, с Василием Ивановичем общались. И они говорили, что Василий Иванович, когда уже находился вот здесь в течение этих 5 лет, когда он приехал и располагался вот в этом доме на улице Джапаридзе, 43, вот, он очень тесно общался именно с Григорием Сесеевичем, потому что это была высокообразованная личность. Вот. Он фактически создал великолепную галерею портретов всех наших выдающихся личностей, исторических, да, культурных деятелей. Вот, у него есть значит, картина Уастырджи, вот, есть у него, значит, портрет во весь рост генерала армии Иса Александровича Плиева, который сегодня украшает парадный вход военно-исторического музея в городе Ростове-на-Дону. Он был художником-монументалистом. Как художник-портретист, мне кажется, ему равного даже по настоящему времени нет. В портрете он был великолепным мастером. Его знаменитые портреты Юрия Сергеевича Кучиева, первого Это открывателя Северного полюса. Его портрет Василия Ивановича Абаева и по настоящее время котируется как один из лучших. И очень много других портретов исторических личностей. И вот это составило основу его художественного творчества. Нывкӕнынӕй дарддӕр ма фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, хицӕн кодта йӕ цыргъзондӕй, уарзта сатирикон радзырдтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ фыссын. Газет «Вестник Южной Осетии» бындурывӕрӕг уӕвгӕ ныффыста бирӕ уацтӕ. Был большим юмористом. Разговаривать с ним и слышать его анекдоты, это доставляло целое удовольствие. При этом талант его заключался в том, что один и тот же анекдот он мог тебе рассказать 2-3 раза, но он вносил какие-то маленькие изменения в этом анекдоте, и человеку казалось, как будто ты слышишь первый раз. Я вспоминаю с большим удовольствием во время наших бесед и встреч с Василием Ивановичем Абаевым, как он просто хватался за бока от того смеха, который часто разразился от анекдотов Григория Сесеевича Кутаева. Он очень его любил и очень высоко ценил его творчество и как человека. Գրիգորի Սեսեի ֆրդ կուստա Թուղանթը Մախարբեջը նոմլ Ցխինվալը նվգանան ախուրգանանդունը ախուրգանագայ։ Մին ֆարաս սադախսայդկա գամազայ մին ֆարաս սադավդայ ֆծա գամազմատա կուստա ացը վագդոնը դիրեկտորայ դար։ Ոյս կոմլ կոտա բիրը զնգուն նվգանջը թկուտ Ყալագաթը Խաջի Մուրադ, Չիլախսաթը Մագրեզ, Բեդոյթը Շալվա, Կասոյթը Լավրենտ, Գաբարաթը Բարիս, Իկոթը Նիկոլայ ամա ընդարտա։ Յա ախուրգայնակ թե աբուն դար կուդե կաննց կանդ ախուրգանագայնա ֆալաֆծա ջդար կոդմբարգա ադայմակ ամա զարդա խալար уынаффӕгӕнӕг. Рӕхстӕн ныв кӕнынмӕ ӕмӕ мын загътой, Чъребайы, дам, ис нывгӕнӕн училища, мӕ, дам, уырдӕм ацу. Ӕмӕ мын нывтӕ уыди, мӕ нывтӕ бахастон. Мӕ мыл фыццаг чи сымбӕлди, уый уыди мӕнӕ асиас 100 азы кӕуыл ӕххӕст кӕны, уыцы стыр ахуыр ӕмӕ стыр нывгӕнӕг Хъотайты Гриша Сесейы фыртыл. Айста тыхджын дзӕбӕх ӕмӕ мыл баузӕлыди, баууӕндыди мыл, цӕмӕй ахуыр кодтаин, цӕмӕй куыстаин. Мӕ уымӕн стыр нысаниуӕг и. Фӕнды мӕ зӕгъын ӕви Хуссарджы уыди цъус адӕм. Григорий Сесеевича зонын, 1928 года, я второй школа, четвертый школа, уыди нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон дӕр, уым билеттӕ На jäädерме jääd бахохта фыццаг курсмӕ керамика бакодтой. Дыууӕ академия. Имамытаты гивината застетхазди. Мӕ Сесевичсен бирӕ баххуыс кодта уедыди бакӕнын факультет дӕр фыццаг хатт Ирыстоны. Иууылдӕр ӕз нӕ сюры хӕс кодта. Тынг хорз нывгӕнӕг, тынг хорз адӕймаг уыди. Йӕ Ирыстоны бирӕ уарзта, тынг бирӕ. Григорий уыд стыр удыхъӕды хицау, уыд тынг гуманон, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ иузӕрдион адӕймаг, стӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот. Уый йӕ хъус дардта ӕмӕ ӕххуыс кодта ӕвзонг курдиаттӕн, банысан кодта йӕ раздӕры коллегӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕг Тыбылты Салимӕ. Очень чувствительный был человек, очень внимательный и к своим товарищам, и к учащимся, к педагогам. Он вообще, сколько он выдерживал, я вообще сегодня тоже удивляюсь. Вот, потому что к нам тогда приезжали, откуда только к нам не приезжали учащиеся. 1936 азы Гуырдзыстоны хицӕуттӕ Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон хъавыдысты сыхгӕнынмӕ ӕмӕ Кутаисмӕ ахӕссынмӕ. Уӕд йӕ директор уыд Хъотайты Григорий. Ацы хъуыддаг базонгӕ ӕргомӕй рацыд скъола сыхгӕныны ныхмӕ. Фыста партийы обкоммӕ чысыл адӕмты фхӕрды тыххӕй. Бахатыд ӕппӕт хицӕуттӕм дӕр ӕмӕ йӕ нысан сӕххӕст кодта. Бирӕ бӕрцӕй растдӕр ацы лӕджы фӕрцы абон дӕр кусы Тугъанты Махарбеджы номыл аивӕдты ахуыргӕнӕндон. Это мотивировалось тем, что значит, переизбыток, говорит, кадров, именно вот этих художников, да? Но Григорий Сесеевич обивал все пороги, он поднял абсолютно всех и пошел против этого чиновничьего аппарата и добился того, чтобы это училище было сохранено. И вот сегодня наши дети обучаются там. Хъотайты Григори канд зынгӕ нывгӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма хорз бинонты хицау дӕр. Йӕ цард баиу кодта Чилӕхсаты Екатеринӕ Василы чызгимӕ. Райгуырд сын ӕртӕ сывӕллоны, дыууӕ чызджы ӕмӕ иу лӕппу. Нывгӕнӕджы биографи ӕмӕ сфӕлдыстадон куысты тыххӕй нын радзырдта йӕ чызг Хъотайты Еленӕ. Дома он был очень степенным всегда. От него веяло такой умиротворенностью. Энергетика была такая. И очень доброжелательная. Вообще ко всему. Вот. Помимо того, что он писал красками, он часто писал и воспоминания, писал фельетоны, рассказы на обоих языках. Хъотайты Еленӕ ма нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ йӕ фыд ӕрмӕст нывгӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма алыварсонӕй размӕцыд адӕймаг дӕр. Играл на фортепиано. У нас есть инструмент хороший. Играл на скрипке, мы все получили музыкальное образование. С ним вообще было очень интересно, потому что он очень много читал, а читающий человек – это особый человек. Он был спортивный очень. Но для меня было открытие недавно, когда копалась в архиве, я нашла очень интересные распечатанные материалы о теософии. Там Геккель и Веданта. Для меня это было очень необычно. Буквально несколько дней тому назад я вот это открытие сделала. Вот, то есть он увлекался альтернативной наукой. Хъотайты Григори у Дзугаты Георги, Кучиты Сергей, профессор Джусойты Нафийы портретты автор. Афтӕ ма сныв кодта ӕндӕр бирӕ зынгӕ адӕймӕгты портреттӕ дӕр. Хъотайты Григори куыста ӕм йӕ рӕстӕджы фылдӕр хай ӕрвыста мӕнӕ ацы ӕрмадзы. Ам фенӕн ис йӕ куыстыты фылдӕр хай. Йӕ куыстыты хсӕн ис ахӕм зындгонд гоймӕгты нывтӕ, куыд, зӕгъӕм, Абайты Васо, Къӕбысты Падо ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ма бахъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕрмӕст йӕ куыстытӕ нӕ, фӕлӕ ма цы ӕрмӕджытӕй архайдта, уыдон дӕр, ӕгӕрыстӕмӕй йӕ ахорӕнты тӕппытӕ дӕр. Нӕуӕдзӕм азты гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕ горӕт куы бацахстой, уӕд Григорий Сесейы фыртӕн фӕзынд зӕрдӕйы низ. Рӕстӕджы цыдимӕ йӕ низ тынгӕй-тынгдӕр кодта. Ирыстон ӕмӕ йӕ райгуырӕн адӕмимӕ баст ӕппӕт цаутӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг иста. 1990 дыккӕгӕм азы фӕндзӕм апрелы 66 аздзыдӕй ахицӕн йӕ цардӕй. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг культурон бынтӕ.